Паян Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ҫӗнелнӗ йышӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Пухӑннисем 16 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗрне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене йышӑннӑ чухне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку ахаль хисеп ҫеҫ маррине шута илме ыйтрӗ. Кашни шут-хисеп ҫыннӑн пурнӑҫне витӗм кӳрет терӗ вӑл. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Хальлӗхе министрсене ҫирӗплетмен-ха. Апла пулин те туллин ӗҫлесе ыйтусене татса памаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Федерацин 67 проектӗнчен 52-шӗ Чӑвашра пурнӑҫланать. Вӗсен пӗтӗмлетӗвне халӑхӑн цифра урлӑ мар, курӑмлӑ ӗҫсем витӗр курмалла. Ҫӗкленӗ шкул, сарнӑ ҫул, юсанӑ ҫурт. Ҫаксене ҫынсем хӑйсем пахаламаллине каларӗ республика ертӳҫи. Олег Алексеевич ҫак кунсенче вӑл Мускавра Раҫҫейӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулни пирки пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑна хушма укҫа миллиард тенкӗ майлӑ килмелле. Ларура нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсанӑ чухне республика программинчи нухрата регионти оператор мӗн чухлӗ тӑкаклама пултарни пирки калаҫрӗҫ. Пӗлтӗр расхутламан укҫана шута илсен кӑҫал миллиард ҫурӑ тенкӗ тӗп юсав ирттерме ярӗҫ. Ку ҫул 281 ҫурт ҫӗнелмелле. Ытти нухрат пӗлтӗр пуҫланӑ ӗҫсене вӗҫлеме каймалла. Ӗҫ министерстви иртнӗ ҫулхи 4 кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма сӗнет. Ку хисепе кура пособисемпе субсидисем палӑртнӑ чухне шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку улшӑнӑва хирӗҫлерӗ. Малашне те статистика комитечӗ хаксем чакнине ҫирӗплетсен те пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакармастпӑр терӗ. Унсӑр пуҫне ҫак ҫӑмӑллӑхсене илме тӑратмалли йӗркене улӑштарма сӗнчӗ. Хутсене хальхи пек 3 уйӑхра пӗрре мар, ҫур ҫулта пӗрре тӑратмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.